30 di novèmber pa 2 di desèmber mi persona a atendé apertura di Eurolat i diferente reunion di komishon, entre otro Komishon di Asuntunan Sosial, Hubentut i Niñes, Interkambio Humanos, Edukashon i Kultura i e Komishon di Asuntunan Ekonómiko, Finansiero i Komersial. Puntonan ku mas a resaltá den e reunionnan ta lo siguiente. Eurolat lo enfoká riba intensifiká diálogonan polítiko pa krea un base sólido polítiko, pero tambe un base sólido komersial. Lo perkurá pa yega akuerdonan nobo i raktifiká akuerdonan komersial ku tin kaba pa por tin mihó desaroyo ekonómiko. Enfokando den esaki ta pa fortalesé aliansa i prioridatnan polítiko, unda ku lo enfoká riba kambionan klimatológiko, kooperashon, komprenshon i revolushon revolushon digital. Den kuadro di esaki, tur mester papia di un transformashon hustu. Den esaki lo forma lo enfoká riba e transformashon digital, unda lo konosé desaroyonan ekonómiko nobo, pero sigur trabounan nobo, pero sin pèrdè di bista ku e intenshon ta pa krea kuponan nobo di trabou i unda ku hamas e intenshon ta pa krea mas desigualdat. Tur invershon mester bai man den man ku regulashonnan sosial. Meskos ta konta pa e transishon di energia bèrdè i unda ku esaki no mester krea desigualdat ku esnan ku por paga i esnan ku no por paga, pero sigur mester perkurá pa mas progreso. Banda di esaki mester promové pas, demokrasia i hopi atenshon na derechonan humano.